Croeso chi unwaith eto i'r Gell. Mae'n fore newydd yn wythnos newydd a gobeithio chi gael penwythnos da. Yn enwedig gobeithio chi gael gair eich calonogi chi ddoe os ddylwyddoch chi gael gwasanaeth ar y we. Fan yma, da ni'n dychwelyd at y Gwynfydau. Mi gofiwch chi fel oedden ni'n edrych ar y rhestr yma ar wythnos diwethaf. A'i cyfri nhw fel fath o risiau i'w dringo, i weld darlun roddodd Iesu Grist o be ydy'r bywyd Cristnogol, sut un ydy'r person sy'n dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Ac o'r dechreuadau o weld yn tlodi ysbrydol, yr holl ffordd i dderbyn trigaredd Duw a felly dod yn bobl drigarog, mae'r Gwynfydau yn harwain i fyny at y fan lle da ni'n ymwybodol fod pethau'n dda rhyngddo ni a Duw, oherwydd bod ni wedi'n cyfiawnhau am i Iesu Grist gymryd yn drygion i ni, dioddau'r canlyniadau ar y groes, a ne'n cael yn gwisgo a'i gyfiawnder o. A mae cael yn gwisgo a chyfiawnder Crist yn beth rhyfeddol. Os ydy Duw'n edrych ar ei blant, fel pe bydden nhw mor lân a sanctaidd a'i fab ei hunan, yna mae yn beth anhygoel. Ond ydy cael yn gwisgo yn ddigon? Gadwch chi mi roi fel hyn. Mae gynnon ni lun o Steffan yma pan oedd yn blentyn reit ifanc. Oedd wedi cael gwisg Spider-Man yn anrheg. Mae ganddo wen fawr ar ei wyneb. Mae'n edrych yn gret. Beiddio i ddim dangos y llun i chi, neu fysa fo'n maddau fi dwi'n meddwl, ond mi oedd o wrth i fodd yn rhedeg o gwmpas yr ardd yn dychmygu cyflawni pob math o gampau. Ond fod o'n gwneud hyn, mi oedd o'n gwybod nad oedd o ddim yn gallu dringo waliau uchel. Doedd o'm yn gallu neidio o un adeilad i'r llall trwy saethu gwe allan o'i ddwylo. Un peth oedd cael gwisg, peth arall yn llwyr oedd gallu bod fel Spider-Man ei hunan. Os ydy plentyn Duw yn newynu a sychedu am gyfiawnder, un peth ydy cael gwisg o gyfiawnder Crist, ond diolch yn gallu bodloni ar hynny. Mae eisiau bod yn debycach i Grist. Mae eisiau cyfiawnder oddi fewn. Ac felly, da ni'n dringo at y Grist nesaf yn y rhestr yma roddodd y gwaredwr. Gwyn ei byd y rhai pur ei calon, oherwydd cant hwy weld Duw. I gael cyfiawnder oddi fewn, rhaid mynd at wreiddyn yn problem. Mae'n gweithredoedd ni dibynnu ar yn hewyllus, ac mae'n hewyllus nadlewyrchu be sydd yn calon. Oeddwn ni'n sôn ddoe yn y bregeth am eiriau Iesu. Mae'r pethau sy'n dod allan o'r gennau yn dod o'r galon, meddwl fo, a dyna'r pethau sy'n halogi rhywun, oherwydd o'r galon y daw cynllunio drygionus, llofruddio, godinebu, peteinio, lladrata, cam dystiolaethu a chablu. Dyma'r pethau sy'n halogi rhywun. Felly, i fedru cael cyfiawnder oddi mewn, mae angen calon byr, calon lân. Sut mae calon felly? Beth digon hawdd ydy gallu canu nid dwi'n gofyn bywyd moethus air y byd neu berlau mân. Ond pan mae'n dod ati, da ni'n gwybod bod hi'n dipyn mwy o strygl, peidio chwynchu pethau a peidio bod yn anffyddlon i Dduw. Da ni yn gwybod mae peth gwahanol ydy bod yn rhydd o bob meddwl anheilwng a phob dymuniad hunanol. Mi fedrwn ni geisio'n glanhau'n hunain, ond da ni'n gwybod, diolch yn gweithio'n dda iawn. Mae braidd fel pan dwi'n glanhau ffenestri fan yma. Dwi'n meddwl mod i wedi gwneud job reit dda, a wedyn mae Gwen yn ddod a dweud, Dafydd, ti di mesur i'w ddarn fan Ac yn waeth na hynny, mae'r haul yn dod allan weithiau, a pan mae'r haul yn dod allan, dwi'n gweld yr holl frychau, y pethau dwi ddim wedi llwyddo i'w glanhau. A felly mae hi yn calon ni. Da ni'n trio glanhau, trio concrow bechod, ac wedyn mae rhywbeth arall yn dod i'n sylw, rhyw air, rhyw deimlad, rhyw ddymuniad sydd yn dangos di'n calonau ni ddim yn byr. Rhaid cael help oddi allan. Yn wir, mae'r Beibl yn dweud bod ni angen heart transplant, trawsblaniad llwyr.
Gwrandwch be mae Dyw'n ddeud trwy'r proffwyd Ezekiel. Tunellaf ddŵr glân drosoch i'ch glanhau, a byddwch yn lan o holl aflendid ac o holl eiluned, a rhof i chi galon newydd, a bydd ysbryd newydd ynoch. Tynaf allan ohonoch y galon garreg, a rhof i chi galon gig. Sôn oedd Ezekiel am waith yr ysbryd glân. Pan mae Duw ar waith y mywyd rhywun, mae'n gorfod gwneud gwaith radical oddi mewn i ni. Dyna pam oedd Iesu'n deud wrth Nicodemus, y gŵr crefyddol moesol hwnnw, fod yn rhaid iddo gael ei eni o'r newydd. A dyna pam oedd Paul yn disgrifio fel rhai sydd yn feirw mewn pechodau ac angen yn bywhau yng Nghrist. Mae'r ysbryd glân yn dod fewn i'n calon, i'n bywhau ni, a rhoi ni galon all garu Duw. Fe ddaw ochr yn ochr â ni, na yn fwy, fe ddaw i fyw ynom ni, i ni fedru brwydro yn erbyn y drwg am fod yn dymuniadau ni yn wahanol. Ochr yn ochr ar dymuniad o daro nôl yn erbyn eraill. Daw dymuniad cryfach i faddau, i drigarhau, i fendithio'n gelynion. Nid i bod hi'n hawdd, ond o gael calon newydd drwy waith yr ysbryd glân yno ni, cawn weld Duw, cawn weld i ewyllus o'n gliriach, a cawn yn llenwi a dymuniadau i fod yr hyn mae Duw isio i ni fod. Os gynnwch chi le, os gynna i le yn calonau i ysbryd glân Iesu ddod i mewn i'n bywhau, i'n hadnewyddu, i buro yn calon. Gwyn ei byd y rhai pyr o galon, oherwydd cant hwy weld Duw. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd, da ni'n darllen yn y Beibl y geiriau yma, pwy esgyn i fynydd yr arglwydd, a pwy esaif yn ei le sanctaidd ef. Y glân ei ddwylo, a'r pyr ei galon. Yr hwn i ddyrchafodd i feddwl a drwg ac ni thyngodd i dwyllo. Arglwydd, da ni isio bod felly. Da ni isio i ti gael lle yn yn calon ni, felly bore yma. Bywha'n calonau. Os oes angen ar rywun sydd yn gwylio rwan, rhoedd nhw galon newydd. Calon all dy garu di'n iawn. Calon all frwydro yn erbyn y drwg sydd yno ni. Ac arglwydd, gad i ni felly gael golwg cliriach arna ti. Gad i ni weld yr arglwydd Iesu Grist yn well. Amen. Fore gawn ni symud ymlaen i'r nesaf. Dan eich bendith.